بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا نحمده سبحانه وتعالى ونشكره الذي أنعم علينا بنعمة كثيرة ظاهرة وباطنة له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون صلوات الله وسلام عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال الله سبحانه وتعالى وتوكل على الحي الذي لا يموت mahuli mga kakasisin Allah subhanahu wa ta'ala, mga anak apo na mo hatiranan sa barang sin abutan sin pagpamahalaya kini yari na isab kami hawak to ini gumanap sin pangaddian tanyo bunga sin pag-iman lagi-lagi masi pakitan niyo habunga sin pag-iman amuin pangaddian hindu sing guru pamurid niya amin biyog bukan sin murid iwan guru in pangaddian masikitan niyo pangaddian pangandul si manusia tunggal pa Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kakasisin Allah subhanahu wa ta'ala, yatud na mo mang pahadarat sing kamo in ganap sin pangaddian nadto umagawa hari na mo pa katagnaan ng ganap niya yadto manalam salam kami ang mga kasisin Allah subhanahu wa ta'ala sin salam sa taud-taud maka mataud pagbalikan alapan assalamu alaikum mga kakasisin Allah subhanahu wa ta'ala in dunya ini pagkakita niyo hukunin tagdapo nari kita niyo makapagbaya Piagbabaya-bayaan kita niyo sintag papanjarihan tagdapo kaniya. Aula-aula na tuod
Pihati kato tanyo si mahasut si mahatinggi. Indunya ini. Bang. Aun kaya na naman nato marayaw. Piyawaitaan kita nung sinallahu ta'ala. Lawin dayaw. Sinadlaw ka na. Daya sa biyad to mga tuwan. Mag-amal kita niyo, sinamal kabayaan sin Tuhan. Di tanyo amalan, dito tanyo mapuso. Upamakuntianum. In, bunga, atawa intungbas. Sinda akan kato tanyo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Damit kaya mga anak apo, hindun niya ini, sa kaula-ula pagtanuman. Hitanum tanyo rin diridto tanyo mapuso. Intutong basan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Magtanong daysab kita nyo rin di nato daysab pusoon. Sa ayaw nato kalupahan. Initanong nato dito tanyo mahasin in bunga sintianong tanyo ready. Daya sagad to kanapan na mo. Hiyatong pahadarat sing kamo, mga kakasi, mga anak apo. Ingganap sin pangadjian. Hapalman sinallahu subhanahu wa ta'ala. Wa tawakkal alal hayyil ladzi la yamut. Piyawaitaan kita niyo si mahasut si mahatinggi. Ay kamu magtawakkal pahisiw-siw. Ay niyo pangandulan ng kabuhi niyo iwan sing kamatay niyo. Ay niyo pangandulan ng sabarang pakaradyaan niyo sa kawa. Pangandulan niyo. Wa tawakkal alal hayyil ladzi la yamut. Bugsuan niyo impangandol niyo paruhi di magkamatay. Ampay na ang kabuhi magkamatay ay kamu mangandol. Ay niyo bugsuan madto, ay niyo tukbalan madto in pangandol kanila. Sarawa biyata sin Allah Ta'ala ri wa tawakkal alal hayyil ladzi la yamut. Harap niyo pa Allah subhanahu wa ta'ala hibugso sabab siya imbuhi sa lama-lama. Amo yan mga kakasi, mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala hingganap na mo pangadjian haruman mo. Dahil nga sa babid to, pagkaryaak kita niyo, sintuhan tanyo, sinda akan wajib, magdusa kita niyo, bang naturi akaro. Na, pagka kita niyo riyaak, papangandulun kanya sadya, na impangasubo. Di na kita man jari mangandul hay siw-siwri na. Dahil nga sa mabyan, di ka man jari mangandul hakawasa mo. Di ka man jari mangandul ingat mo. Di da ka man jari mangandul na pangalta mo. Di da ka man jari isab mangandul na bagay mo sa babaw magdirihil kay mo. Aula-aula na ay ikaw mangandul. Hapiang ang cinta ubiyaon. Pangandul na akaw muna patuhan, ang pakaw mangandul maddukan niya. Sabab paunahuning kabayaan cintuhan, ang pamuruling kabayaan na to. Na,
Apabila in ummat haulihan ini, nangandul sila yugso nila katan pakarajaan nila tujuh patuhan, inallahu ta'ala ri magkagunahan kanila rayaw. Di na magkagunahan tutungbasan ng Tuhan. Kita ni mga anak apo, magkagunahan din nga Tuhan karayawan, aula-aula na hamasa na to ini. Nah, dengan sabihan, di kita ni mangandul habaran na to, hapamili na to, habagay na to, hay siw-siw na, malingkan harap na to mangandul patuhan. Bang kita ni maingat na mangandul patuhan ang panato pangayon utuhan na mo. Pakugda na. Patudyo ha. Tunyuki na tayo na mo. Mangandul pakabayaan mo. Ang pakamiri makapangandul sin kabayaan na mo. Sabab na nga ngandulin taubihaw na pagkahiniya. In mataud anak na nandun na maaanak. In makusog na nandun na kusog. In maingat na nandun na ingat. In katanyad to, bangi pangasuruman jari, pangandul na akaw patuhan, bangkaw kinugdan na mangandul patuhan, inyad to sabab, mangandul kaw pani. Dahil nga sabab yan mga tuhan, in Allah subhanahu wa ta'ala, piyatum tuminummat ini sinummat na kauna. In pagpatuntun sin Allah ta'ala ha ummat ini sinummat na kauna, ampa sila kumugdan na pagpangandulya sin pangandul sin sila na kauna, kugdan in pangandul nila patuhan. Muna-muna mga tuhan kisah. Pasuk-sukun taniyo. Nabi Tani Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia aksin Tuhan. Kahinapusan daak. Nabi Ivan Rasul. Dia aksya hakauman hamakka. Impiag tutunganan sin jahiliya Makkah. Biutang pay sa bhalawin sin Kaaba. Labitong gatus barhala. Tuan. Dia aksin Allah Ta'ala in Rasul sallallahu alaihi wasallam mag-igayad to. Yung kapital dia sin Rasul sallallahu alaihi wasallam dahil nga Tuhan bukun din kami. Dahil nga mga kapital dia raniya wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hakahawpuan niya mga Tuhan. Yung kamatauran kinugdan kaniya. Kasigpitan. Kasusahan. Sa gawain kasigpitan kinugdan kaniya iwan kasusahan. Wala siya nangandul paisiw-siw tao. Wala siya nangandul hamakusog. Wala siya nangandul at siulakan. Wala da siya nangandul hatumpukan. Sa nangandul siya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil ang mga kasigpitan kasusahan di matong kaniya. Hakuti ka di nila nakarausan ng paminsa na si mga tao. Hakuliling si Makkah. Diyaak niya yung mga sahabat niya naglain. Nagpinda.
Sambil aun waktu niagad siya. Amunin harap pa Taif. Pagdatong nila mga tuan, hinang sinta o Taif, ing kabayaan nila. Sinimaksud nila yadto, magdasim marayaw, iwan upamakun ulan, sinilong dito kanila. Pagsakali, baliktad, hindi matukan nila. Mga tuan, in Rasul sallallahu alaihi wasallam, giwaan dugo. Akal na sin paminsa na sin mga tao. Kanila, aula-aula na nakaagad siya. Sarawa mga tuan, in kasusahan niya, hindi matungka nila, harap nila patuhan. Harap nilang imanok patuhan, ininang nila kabayaan sintuhan, harap nila rapa kabayaan sintuhan. Niyaon kanin malaikat jara simbud. Inagikan niya magpi ikaw. Giikun simbud, yung mga tao namin sana kayo, kaniyo, at tawag ipitun. Inagi sinjunjungan taniwa alayhi salatu wassalam, bang aong pangwayang dinghad to, amod ting kabayaan ko. Hinagisin mga malaikat, kami sadya ini, aong parugay, na pagkalong na rin kanyo sadya niya to, aong parugay, harap ko na amad to. Ito, maingkan kagunahan nila yan to. Sarawa, yung kabayaan niya madto siya papuunan. Pagkalaw niya inyad to, kaya wakil sadya kanyo, kaming turo, kamuin, jaga, kapatot niya, humarap na ako madto. Di ko na tayo mauninding kanyo, sa harap ko na pa original. Ampa siya himarap patuan, utuhan ko. Ningkataan, pakaradyan na mo, yagso na mo kayo mo. Tiyutukbal na mo kayo mo, bihaon. Bang aum pa, lagi inday dito, tiyutukbal na mo kayo mo. Ningkataan, pakaradyaan na mo. Bang aum pa, lagi indayaw, sinday dito, amo na ayad tinunong na mo. Di na sila ipitong simbug. Di na sila taon paon tasakon simbug. Aturayan mga tuan. Diyon sila Allah subhanahu wa ta'ala kanila. Diyon. Dihil sila Allah ta'ala. Pajunjungan tani alayhi salatu wassalamiran sinun. Bang di na rumayaw. In masa nila yaon, kalu-kalu, dumayaw, inanakapo nila. Hakaw puan tuan di mayaw. Yan din mga kisah simpangandul pa Allah subhanahu wa ta'ala. Na, mga tuan, in kabuhitan niyo kagunahan ni pangandul pa Tuhan. Dumi wanadlaw. Dahil nga sa wabiyan in Rasul sallallahu alaihi wasallam, yaitaan na kita niyo.
In siya, adlaw-adlaw, itukbal na yung baran niya po. Patuhan. Hatiap-tiap siya manaw, migdeng Hawaii, paulo-ulo na panahon niya, hitukbal na yung baran niya. Ampa na siya magnapal. Bismillahi tawakkaltu ala Allah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Yan tuanin lapal. Bangaon lapal aun hinang. Suway magkakadinto. Dila iwan simpitu ang gauta. Sa kahaba siya manaw, panaw room, panaw adlaw, yung sud niya. Hitukbal niya yung pagpalihala harap patuhan. Magpapalihala siya patuhan. Bukun magpapalihala yung piyapanjari, papagkahin niya piyapanjari. Ingkatan piyapanjari, in nagpapalihala kanila, in tutukbalan, in usuran nila singkatan, pakaradyaan nila, harap pamahasot si mahating din. In Nabi na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam, balikan na to. Hatiap-tiap siya gumawa ding habay. Uno-uno na panang, duwom ka iban adlaw ka, imbas sa niya lapal, Bismillahi tawakkaltu ala Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Hangan mo o Tuhan ko, hiungsod ko kay mo. Ing kabuhi ko, iwan kamatay ko, ikaw nagbabaya-baya. La hawla wala quwwata illa ant. Tukbal ko kayo mo, yung panaw ko yun. Ikaw, imbugsuan ko. Kaya na ikaw rin makapinda sin kahalan, way makapinda sin siyo-siyo. Iwan utuhan ko ikaw rin makakaus, way makakaus si siyo-siyo. Aturayan tuan. Ingkabtangan yan mahal ka. Karunahan na to inlapal na ni paglapal. Sa bukol lapal sadya, suway magkakadinto kalikantan niyo. Na, dahil nga sa babiyad to mga tuwan, hawihan ang kahalan niya, diaak kita niyo, papasingurong. Hatiap-tiap kau manaw, panaw pamasuok, panaw pamalayo, aula-aula na. Suway mo ipaglapalin-lapalin. Sabab, apabila mo kaya lapalin-lapalin eh, halawm na kausing kuta. Halawm na kausing pamalihala, sing complete pagpalihala. Maita. Sabab liapal mo, inlapal kabayaan sintuhan ipagpapalihala. Magkarunahan na kita niyo mga anak po. Di makapalihala kayo ng taon sinsin mo. Kaubusan da ka. Di makapalihala kayo ng kawasan mo. Magkaig da. Di makapalihala kayo ng kusog mo. Magkaig da. Na yung pangasubuhi siyo, nangitan na kita sintuan, wa tawakkal alal hayyil ladhi la yamut.
ay ni pagtukbalan ng baran ni paisiw-siw tagawa tukbalan ni tudyo sadya pamahasot si mahating buhi salama-lama tayan Tuhan nabang na to ini maparagbo sa kabayaan sin Tuhan agarin na to, iwan siuran na to, iwan mag-ilas kita ni pakabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Huwag makapikil pamangi. Huwag dumungog pamangi. Huwag na umatod pamangi. Huwag na maglapal pamangi. Huwag na hinihal pamangi. Inhihal niya katantan pakabayaan sin. May ta yung unsod niya. Tiutukbang niya pakain panagpapanjari kaniya Allah subhanahu wa ta'ala. Tugayan Tuhan. Yan, inadlaw-adlaw. Hatiap-tiap kau isab matug. In Rasul sallallahu alaihi wasallam. How nindo ka to? Hatiap-tiap kau matug. In pagtug, parakala na kuna. Sa gawa masa na to ni parakala, sibi, dahil nga katan, sibi. Taka-atulan yung pagtug. In nagbutang sinatulan sin pagtug, bukundom. Lang mo ang maroon na matug na. In nagbutang sinatulan sin pagtug Allah subhanahu wa ta'ala. In pagtug hikauli sin laun. Ang pagtug sa ini magpatauran sin laul. Natutug sin doom, natutug sin adlaw, natutug haupis, natutug kapag computeran, natutug katanta. So, bukunin pagtug kaya uli sin laul. Sabab natug siya kabayaan niya, wala siya natug, hatulan kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Naunang pagtug kabayaan sin Tuhan, waja'alna naumakum subata. Palman si mahasot si mahatinggi, tiyapan jari na mo yung pagtug ng sindun, uwat sing kalaulan. Uwat sin laul. Masakaling pagtug sin tauyaon, pagpatauran laul. Bukon magpaig sin laul. Na. Unimbas siya hun sin nabi. Wang siya matug. Wang siya mo napakulangan niya. Allahumma aslamtu nafsi. O Tuhan ko. Ikaw rin Tuhan ko sa bundal. Hiusod ko na imbaran ko kay mo. Kuno yan, Tuhan. Aslamtu nafsi ilaik. Hiusod ko na kay mo. O Tuhan ko. Tulayan. Sa wala na tulayad tuyatog. Ba't siya waging pagtug sin kita ni bukong pagtug kabayaan sin Tuhan, pagtug kabayaan na to. Allahumma aslamtu nafsi ilayk. Hiwugso ko na kay ni Tuhan ko, imbaran ko. Wa fawwadtu amri ilayk.
Ivan, ipangandol ko na kay mo yung pakaradyaan ko. Di ako mangandol ay siya ipangandol ko kay mo. Sipat kamatay pagtuog. Subay untuk balan mo. Batik ka. Hinituan yung pagbasa mo. Hino ka to tanong sin alayhi salatu wassalam. Allahumma aslamtu nafsi ilayk wa fawwadtu amri ilayk. Tayan to. La malja'a wa la manja minka illa ilayk. Wayroon makasalamat. Wayroon da sa sangdulan. Malaingkan doon da kayo muuton. Taan niyo mga nakapo. Marayawon pagtugaw ang dalawang nabihan. Maraming pagtugaw ang dalawang nabihan. Maraming pagtugaw ang dalawang nabihan. Malingkat. Katanyad tureng kato. Bangdang kato wala doon hindi Allah subhanahu wa ta'ala bihan. Napangita-ngita na kamu. Sinhiwag si Mahadya na iryadun niya. Naguno. Tiukbal nila rapatuhan. Yung sud nila, yung sud nila, way. May tayad to, sabab limingkat indun niya hapangita nila, hapang dungog nila, hakyan na naman nila. Naulo pa mga tuan, hindua asin Nabi, junjungan alayhi salatu wassalam, amantu bi kitabika alladhi anzalta. Parat saya aku kitab mo. Amo na ini. Piatulun mo pajunjungan alayhi salatu wassalam. Parat saya hun ko yan. Ilamu kurup bang basyahun hangpuin karayaw. Man kara'a harpan min kitabillah falahu asyru hasanat. Wa qala alayhi salatu wassalam khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allama. Kamu na yung marayaw. Marayaw ang kataan sa kamu labing dayaw. Mayta. Hisiw sin imingat sing Quran, iban magpaingat sing Quran, hakabayaan sing Tuhan, bukun hakabayaan ta. Bang kita imingat sing Quran, hakabayaan ta, wala dariddo. Bang kita nagpaingat sa Quran, hakabayaan ta, wala dariddo yung kabayaan sin Allah Ta'ala. Di da makawa na to ing karayawan sabab iarad na to da ing kabayaan niya. Khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamahu. Tayan to na uning pamungyar wa niya amantu bi kitabikal ladzi anzalta. Para saya ko kitab mo amuning Quran. Amunay minangukum kato taning dengan Tuhan. Bukun tayo mangukum kato taning harap na to mari. Nabang kita nuri na mari atau mari kita nukaon na to sa diyang kabayaan na to di na to kaon ng kabayaan sin Tuhan sin amuad tin kubdan sin amuad tin amu wala na to da kaya tukbal pa kabayaan niya tiukbal na to da pa kabayaan na to. Parat saya aku. Gaya din parat saya. Iman.
Biadin in ingan, siguro nito. Haatay, harila, ingan hahinang. Ngayon katambyon harila. Magkagunahan kita ng kanapan. Pagkaon na haswara, palamuron natin jantung. Ilyabtik sinsua hindila, saksi ang sinatay. Ilyabtik sindila, saksi ang sinatay, saksi ang sin pituang gauta. Amwalaw na amantu bi kitabik. Parat saya ko sulat amuning Quran. Hinangin indaakan kikuyakan sa mabuhay pumungon na tao. India ut mo dengan Tuhan. Dahil sa babiyad to, awon kuyagda, way kuyagda. May masa na to ini, awon kuyag, bang way na kuyag. Sabab tiuk bal niya paawon, magkaway. Bangyad to tiuk bal niya paawon, awon sa lama-lama, magkaway. Tiyan to niya, susungon, awon da. Sa mausad din tao. Na. Amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Sungan matug. Naroon do mamad do. Ngayon kita niyo uno ng nabasa na to. Dahil sa babian natugi astulan. Nakagisong ya astulan. Nakabati dubulin astul. Ampay bariman. Pagbati niya kiuyakan. Iyan sa magtuwi. Alhamdulillah. Magsukur pa Allah. May ka nagsukur. Ahyana. Nakabati kami, ba'dama amatana, singin, way panayon na muhalawang katuwa. Turan-turan. Ilingkat. Dalawa, di nakita ni mabaya sin malingkat, tudyo patuhan, yung kabayaan na to, lingkat hantara sintaw bantaw. Lingkat lang ng badyo mo yan. Malingkatin taong pa mo yan. Malingkatin silpon mo yan. Hati anong bihad, turong pa sa birihil kiw ka na. Inallahu ta'ala. Magdihil siya riya dunya. Awla-awla na magdihil adlaw ka na ka na. Tayo mangod na mo. Yan hindi ay katutaniw si Rasul sallallahu alaihi wasallam mapabila siya noon na pakulangan niya. Nabang siya matug na. Bismika Allahumma. Bismika Allahumma amutu wa ahya. O Tuhan, kuhangan mo. Ngayon, sinallahu ta'ala yung siyabot niya. In kabuhi ko ibang kamatay ko, itukbal ko kayo. Sipat kamatayin pagtuo. Kaya sabab yan, pagbati mo, Alhamdulillah. Tayan tuan. Yad turing ang mga pagtawakal na to patuhan, dum iban sinadlaw. Sa kahawatan yung manaw, sa kahawatan yung matug, hitukbal patuhan. Na sa buton taniw dengan mga kisya Ibrahim alaihissalam yung paghaji in Irul amulain na hinang Ibrahim alaihissalam
Yaring kisya niya. Sunuhun ni Ibrahim. Nahakaw po ang kisya. Sinsala sila ini. Sunuhun na siya. Nintunggo sinangin miyon na kaniya. Langkatun na mo lang na yun. Inulan miyon na kaniya. Ulanan na mo yun. Ingkatahan sinhayop mo kaniya. Magbul, patayon na mo yun. Pinit dahil wala miyagad. Gamaan, magpalaka pa yung pinit. Kanda, dahil nga mga binatang, patayon pinit. Kaya hindi ka ito nagkakakadaway ta sin pinit. Na. Ingkatan o period 2, wala tema si Ibrahim. Harap kulong niya pa original. Ingka mo yan, kaya wakilan sa jasintuhan, naraak sa jasintuhan. Nari ko itukbal mong kanimbaran ko, yung pakaradyaan ko, ini hitukbal ko patuhan. Tuhan. Di ko kaunahanin upir niyo yan. Yung kaya wakilan sinangin, pun na in kayo. Yung kaya wakilan magulan, ulanan niya pampatay. Wala tayo masin Ibrahim. In-open mo yan, di ko tayo maun. Harap ko pa-original. Yung kamo yan, naraak sadya. Sa hitukbal ko madtuf. Lawak tuhan, yung kita ni Bihon, patauin piyangandulan. Yung Nabi Ibrahim, sambil tunggu mga malaikat di siya mabaya. Nabi na tuwa mo, di mabaya, harap na mo panagdaak kayo. Ito yan mga tuwan. Na kagunahan na to biyahon magdirect. Kawasarasin tuhan katanta niya, kapag baya-bayaan niya rin katunggu-tungguan. Sabab siya nag-asahin. Sabab siya nagdihil kawasa. Nahunin ba ito si Ibrahim? Hasbi Allah. Dahil na sabab yan, isi-usin, naglapal, sinatug siya. Sinminaw siya. Siya yan, halaw na pamalihala, sinallahu subhanahu. Magkagunahan kita ni mga anak apo. Pamalihala din nga Tuhan, bukon pamalihala din nga tao. Way na control sin tao. Way pinagbabaya-bayaan niya, way kawasan niya, yung kawasan lubos din Allah Ta'ala. Bangaw kawasan sin tao, piatup sin Tuhan hatao. Aunda kay mo, aunda kanila. Sa magkagunahan kita harap pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nayad to mga Tuhan. Ungin ang si Ibrahim, hasbi Allah, harap ko pa Tuhan. Hiusod ko, hitukbal ko yung pakaradyaan ko, inihukon kaniyo, harap pa Allah Ta'ala, sinyaw na matawod, nag-upay kaniya. Ulan siya diyawos na, miyatay na. Tiyan mga Tuhan. Saka wala niya tiyay ma, tiyan tunay niya kaya pagwakilan sa dasin Allah Ta'ala, harap niya papuunan. Magkagunaan kita ni Biyaw mga Tuhan. Wala nalilingog yung mano siya. Biya silingog si masa na to ini. Yung sila nakauna, tiyandas tiyo yung pagkaun na kaibadat marayaw. Yung kita ni Ubiyaon. Mataod yung pagkaun, mataod yung sakatan, mataod yung badyo, mataod malingkat. Tiyo na kaibadat pa Allah Ta'ala.
Tiyo-tiyon na nukbali, pakabayaan sin Tuhan. Tiyukbal nila, pakabayaan nila. Kaya nila yung kapatut mong kanila, sinway kapatut nila yung tagkapatut Allah subhanahu wa ta'ala. Tayo manghug. Ayaw na ito kalupahan. Ipon kita niyo sin Tuhan. Abidullah. Naraat kita niyo sin Allah ta'ala. In Tuhan nagdak ka, tubukon ka niyo karayawan ka, ito taniyo na. In tawang nagdak kay mo kanyang katantan, karayawan way pa kayo mo. Bangin nagdaak kayo mo, magkaun sinog tusura, pakaunon kaulis ang upat. In Allah ta'ala, nagdaak kayo mo, yahuling katahan, kakukunahan mo. Na. Damikyan mga tuwan. Musa alaihissalam. Ina sin Musa alaihissalam. Sa babing pamarintama sa nila. Mangi, patayon ng bata-bata usog. Nasusay ni na si Musa. Nakawa naiging susan niya. May ta naig. Pero taan siya tukbalan pakabayaan sin Tuhan. Ay mo tukbalan pa siyo-siyo. Hinanga sa dyan nini. Simulig imu sa halawang palas. Sin Sultan. Di dumuro hakatan babae. Suway lahina niya. Way kaingatan sinuno. Pangati tawruwain sa kalina niya. Ingkatan niya to. Wala siya nangandol pa siyo-siyo. Nangandol siya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Tani mga tuwan. Magkarunahan ng masa na to ini. Pangandol pa Allah subhanahu wa ta'ala. Balikan na to. Di ka pangandulan ng kusog. Di ka pangandulan ng ingat. Di ka pangandulan ng tao. Ingkata niyad to di ka pangandulan. Harap na to sadya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Bangkaw nangandol. Hatao, puas na nangandol kau patuhan. Iungsod mo na yung pakaradyaan mo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Na, dahil nga sa babiyan, naasuin hambuk imam. Imam hatul. Imam may nga tapag-agamah. Law kaniya, paragbo sa tud ka mo, biya din to din dagbos sin pagpangandol patuhan. Hindi tak sinimam duara. Bugsuan patuhan, papangandulat patuhan, inatay mo. Ito na buok. In pituan raw tabaran mo hinanga in kabayaan sin Allah Ta'ala. Aturayan doon. Mangandulin atay, in pituan raw tabaran, pahibala, pakabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamu ito. Na, mga tuwan, kaya sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, kaniya. Aung baita hakatuan niya. Aung baita apagmiraj niya. Aung baita akabati niya. Unong baita kaniya. Pasurong suga makaunin nabi. Dengan kataan. Iban sin umat niya.
yadkhuluna al-jannata bighairi hisab wala ajab. Pasurong sila suga, way pag-audit, way pagsiksa. Di sila lumaway harwa parakala. Sila palaway na paghisab, di sila palaway na pagsiksa. Yung pangasurumeta, yung pangasumuhi karua, hindasyo sila. Yung pangasumuhi ikatu, pila yung taod nila. Turihan tuhan. Yung paunahon sila Allah Ta'ala, ang magsud na suga, nabi iban sinumat niya. Tuwing pangasugo, pila yung taod nila. Number 1. Imbiyata sa buuna alp. Kapituan na ibo. Hinda siyan, amanu billah. Amin kugda ng pagparatsaya nila pa Allah subhanahu wa ta'ala. Kugdan ng pagparatsaya nila pa Allah ta'ala. May ta sila makaagad dito kapituan ngayon. Hindasyo sila yan. Yatawakkaluna ala Allah. Wala sila nangandun ay siyo-siyo yung pangandun nila harap pa Allah Ta'ala. Makaagad sila tumpukan panagna. Wahum in sila yan sa luway sing kabuhi nila nangandun inatay nila patuhan impito ang gautabaran nila imanup hinang pakabayaan sin Allah Ta'ala. Bihanin papataniya. Bihanin dagbut niya mga anak. Dugay hinhibal sinto hamasa natuin. Niya kada pakaradyaan si madya na dia dunya magpalingkat sin dunya. Sinaupo din waktu niya riya dunya. Mahabain waktu hapagtakaran. In dunya paghinangan, in kubul pagtakaran. Tiya takaran sinakubul niya riya dunya. Na mga anak po, hinallahu subhanahu wa ta'ala maulong ka ito. Misang pabiyadinin do sa si manusia. Ampunon sin Allah Ta'ala. Misang pabiyalagbo bumi nilagbo sin dosa niya. Hakutika siya. Sumurin day dapat Tuhan. Aula-aula itukbal niya ng kataan pakaradyaan niya. Rin na siya makadsing kabayaan niya. Kabayaan na sin Allah subhanahu wa ta'ala. Punon siya sin Tuhan. Nari nga sa biyad to mga anak po. Balikan na to. Bang tiukbal na to yung pakaradyaan na to patao. Hitukbal na to na amon na patuhan. Ang pakurikin panukbalin na to. Sin katan pakaradyaan na to patao sa harap na apa Allah subhanahu wa ta'ala bangkugdan na, bangkurik na, bangimamuna impangandol na to pa Allah ta'ala damikyan paamuhunda sin sara magadda kita ni hasara sin Allah subhanahu wa ta'ala malaingkan bang kita niri makaingat sin madun magduruhon di na kita ni makaingat
Sa pangita na to kuring. Sabang natubas sa hunna, inday ta sin Allah subhanahu wa ta'ala. Diriglo, nakalamod kita niyo habukun kuring. Naray nga sabihan mga anak apo, ini miabot na yung waktu na to, na mura-murahan. Masalamat kita niyo. Dahil nga kataan pakaradyaan di maturiha babaw singguni, harang mayaning kita niyo. Di na to hitukbal yung pakaradyaan na to. Pakawayaan na to, iwan pakawayaan sinisiw-siw, sa gawa, hiagso na to, hitukbal na to, papakaradyaan, yata kato tanu, si mahatsut, si mahatinggi, subhanaka, Allahumma wa bihamdik, nastaghfiruka wa natubu ilaik, Allahumma arhamna, wa afina, wa'fu anna, wa tub alayna, ya maulana, innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum al amwat, innaka sami'un qaribun mujibud da'wat, ya rabbal alamin. Allahumma rabbana nas'aluka imanan sadiqa wa yaqinan laysa ba'dahu kufrun nanalu biha syarafa karamatika fid dini wad dunya wal fawza bil jannah wan najata minan nar. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Wa sallallahu ala khairi khalqika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.